Iya, jangan dekat-dekat ya. Iya. Oh, hebat sekali. Iya. Awas. Oke, Pak Pembina Pramuka. Iya, awas. Ya. Iya. Ini perlu ditiru ya. Setiap siswa harus punya ahli bela diri. Tepuk tangan. Keturunan Kian Santang ini. Iya. Jadi, ya. Iya. Jadi setiap siswa harus punya keterampilan ya. Ini sebagai contoh anak-anak yang hanya bisa bergabung dalam kegiatan ini ya, untuk bela diri ya.
juga nih.